Ceardaíocht in the bhfíseán Ceardaíochta. Inniu tá muid go le plé le cluiche dinta a srú nó trunk elephant. Mar tá mar seo níis. Seachas go muid go cluiche immert le fáinne cha srú an elephant. Fan loin a spáinme ceach le seo dhéanamh. Tastó na hácamna seo web mainn siú begéire an tionscadal seo dhéanamh. Tastó marcóid, glue, susúr, agus písa go tacha nó blue tack nó mar ecinn si seo ceann bána tá má gúsáid, agus cártchláid. Tastó písa má cártchláid agus chud túb is féidir. A chéad céim, tá muid a gcuil éideann an elephant a tharraingt ar an gártchláid. Ba ar an curcail a tharraingt ar dús a lár báide. Bhí cinná fáibam le curcail ceart a tharraingt. Mar sin fuair má pláta sa ghisteanach le cúnaitheoirteam. Mar sin, an chéad rudaile i tarrainge dhéanamh ná áthúil agus béal agus áchlóis a thuairt gan elephant. Le na clósa dhéanamh, thosa me timpeall seo agus tharrainge me líne mar seo a tharrainge me ráise. Sinna ná chlúis tarrainge ar an elephant. Inis le na súla dhéanamh, cinál tá tú ná árá óg dhéanamh mar seo, más níl. A caiise de bheith go leothaíomh go thiamh an áit suas an nuas. Mar sin, ná ba ar an líne díreach a tharraingt seo mar ba srún nó trunk an elephant i gcail riad sin ionas go mbeidh muid in an na curcaileacha a chá ar an srún. Tá seans má go mbeidh sibh féin in an job níos áirithe ná tá den tamsa sin. I chéad chéim eile i tarrainge dhéanamh ná an an elephant i dhearr amach. Tastó duine fásta le seo dhéanamh agus susúr. Inis tarraing an croch gan srún nó gan trunk an elephant a tharraingt inis. Ba ar an croch cinál dronileo goch a tharraingt suas a seo ar dús, mar ba an písa seo a gcuil isteach éideann an elephant agus é sin b'fhéidir croch ar i gcuis agus le stocha i dhéanamh. Tá áiring an písa seo i ghireamú gon téadam. Le seo dhéanamh, camuid ar dús a mharcáil amach. Cuireann an nuas ar i gcuis seo agus an marcóid a mharcáil seo agus is sin bhuas nuachtar agus líne thart síos a sin agus sin an spás a hastas. Inis ba dhearing a seo i dhearr amach leis a sisa ag ríist duine fásta a tastal le seo. Tá an Paul Zintagai is féidir an cártchláid a bhrú isteach mar seo. Agus sin a bhrú síos. Go ngeamó an srún nó an trunk gan elephant.
maicinn si bar chúla seo ba se seo ar I gcuid seo. I chéadra deile atá le dingear seo ná tá oring á le I dhinge gon cinál an dronéile. Ní gáit a chu susúr áileirí seo jab nó gníomh go rinne fásta agus a dheara na á le. Nuair tá á le dinta gon cháirtcláide seo brúisteach mar sinna agus bhúg ar I gcuid sinna. A chéad chéimeile I tarngéanga ná glú a chur ar I taobh seo agus ar I taobh seo ionas go ngrámó se go chúl an elephant. Ba dhearne bhrúisteach go maith ionas go ngrámó agus go drumó an glú. Inis turn trí áine I dhinge ionas go mbeidh muid an Cluiche Immert. Fuair me an plát a ríist le curcail I dhinge. Fuair me plát rudbeg níos lú le chuid an lár mar seo agus curcail eilín. Inis tá sé seo le gabhar amach. Brianú na fáinní rudaigh an cosú le seo na sé cléachnaí. Tástóg cúpla fáinne web leis an Cluiche Immert. Inis agus an glú trúmaí ar an elephantine tá oring an tac úsáid. An tac bán atá inne seo nniu. Agus tá le camuid a seo úsáid go le chuir suas ar I mála. So chuir mise cúpla ceann sa seo sa siúd. Le grámú. Inis tá an telefón críochnaí agaibh agus tá na fáinní dinta agaibh. Nó tá sí crochta ar I mála te cosú le seo. Agus ní gáib ach na fáinní áil agus a chrial a chuir ar a srún. Tá me cheappa go bhfuilm rudbeg cleachta dhinge. Tásúil an go bhhain sib taine bheist an tionscadal seo agus má tá ceann nó péidir dinta agaibh siúl Peter Stachain ar Facebook. Le me ráist a ríist sa lún le bhfíseán eile. Slán go fóill.